Hrơi anai kơ rai pơsat mĕt wa. Anai jing lơ 20. Lơ 12 thŭn 2024 anai. Rai čuă ƀing pơsat ƀing djai brŭ pơ anih Thái Lan anai mĕt wa. Anai anai. Lu găp rai đa tơmô dêh rai mĕt wa. Pơngia tơmô pơngia lơi. Anai ngă sat, sat brâo anai. Tăng nel. Ƀu hmâo pơngia weh. Ƀu pơngia. Tơ hrơi gơ̆t dong. Tháng 1 hả? Tháng 1 hả? Tuần tháng 1 này, tháng 1 hả? Kơ anai mơ̆ wăt đơi. Pơhai hă anai mă. Nó có lên. Ñăm dap hai ñăm tŭ tŭ ñăm ƀuh rơkơi kơ ñăm. Rơkơi ñăm. Anai krô abih pơngia hiam anai. Anai mĕt wa yang ƀôn sang. Anai krô abih pơngia anai, kơ tŏ ia anai. Tŏ ia yơh. Krô anai lĕ. Ñu kăp kăp ñu tŏ ia ñu bluh dong anai. Tlaih gơ̆ wă. Tlaih yơh kơ čuăt ñu ƀơ̆ng ñăm puăn anai, anŭn kơ đĭ pĕ anŭn. Ôi, mơ̆ anai jing anai. Čuăt ƀơ̆ng ñăm puăn. Ơi, mĕt ih hia lăng wă. Ñu kơ anai, kuai anai, anŭn ƀuh tơm. Anŭn kơ lĕ či tŭ pơnĕ lŏng anai, anai ñăm anai. Anai mĕt wa. Anai lĕ či tŭ pơnĕ yơh lĕ anŭn. Či hiam ñăm puăn anai. Mai hăng pơnĕ hlơi prong. Pơtê mai hăng pơnĕ hlơi prong. Hiam ñăm puăn. Wê ma kơt ma tŭ yua ma ta đôč. Anai hiam kơ anai. Pơ kơdih arăng rai anai kơt ƀơ̆ng, ih lĕ lăng. Kâo rơmô đôč, kâo bui kâo ƀơ̆ng hrăp. Kâo hrăp yơh kâo bui đôč. Čô hrăp ƀơ̆ng dah hĕ. Djơ̆ lĕ, ñu huĭ ih tŏng. Mơ̆, tơdah ƀing ñu hmâo lĕ, tui ƀing anai thâo anŭn mă rin, ñu kơ hă lĕ. Ih anŭn, kâo rơmŏk hmâo. Ƀu yơh tơlơi hiăp, lăng mă hră mă thương mă črăn, črăn čuh lĕ ƀu mĕ, phŭn hăm ƀôk. Čô. Ih, anai tăm tah nač kơ. Gĕt kơ lĕ anai. Ñu hmâo ƀing gĕt, ƀing gĕt lĕ anŭn. Mĭt mă gĕt tŭ kơ anai, tŭ đal lĕ kơ lĕ. Anai, biă, mơi rai pơsat anai lăng rơkơi anai, hưt yơh. 2024, 2025 anai wăt kơ lĕ rơkơi anai. Lui yơh, pă anai. Anai, hrơi anai mơi rai pơsat, wia anai mĕt wa. Wia mơrung anai jing lơ 20, blan 12 thŭn 2024 anai. Anai thŭn wăt mơi rai čuă pơsat mĕt wa. Hlâo lah, anŭn tŏ. Pă. Mă Yung? Mă Yung, pô hơjâo pơtih dong. Mơ̆ng anai hă? Hmâo lah, pă čô kơ lah. Mĭ Sen dong. Čô dih kơhô, anŭn, kơhô dih dong. Dih mĭ Sen pơtih mĭ Sen. Anai, mĕt mă Yung anai. Anai, mĕt mă Yung ah. Anai hrơi anai ayŏng adơi ta, lăng ta ih pơsat anai. Anai kơ hmâo, kơ hmâo pơngia, kơ pha hmâo mơnuih lĕ. Tih ta hmâo mơnuih lui blơi pơngia ta. Djai yơh, wia mơrung anai. Anai pioh ta hmâo anŭn rŏk anai, anai. Djai pioh tŏ pơkha anai. Anai pơsat, mĕt mă Yung mĕt wa. Tih anai pơsat wia. Tih anai pơsat, anŭn kơhô dih. Liêng. Čô lĕ sa pơsat anŭn mĭ, anŭn dong. Mĭ hlơi wa, kâo wơr bĭt mơ̆ lah. Anai, anai. Anai kơhô anai. Ƀing tị nạn anai. Tơ ha čô dong, pơ anŭn ha čô. Anai, anai, mĭ Lư anai, tơ, mĕt pơsat anai. Ană ñu phŭn tơ ƀuh ta pă ană ñu phŭn nao anai. Anai biă. Ană biă anai. Anai biă kŏ abih ană biă anai ƀuh tah. Rơkơi ih wơ̆t kơ lơ̆m rơkơi anai. Tơ giăng hĭ anai ƀuh ñu rai kơ anai. Hă? Tơ giăng hĭ tơlơi tơlơi gih ƀuh yơh. Ñu rai lia lơ̆m anai. Mơ̆ ñu tơl lă kŏ ƀơi anai lĕ. Anai anai. Teh riau gơ̆ tơmŭt anai. Teh riau mă ia prui prui, anŭn tơngia ñu. Ƀing lu ƀing kơt anŭn. Kơ anai pô ñu mă, ia dah, ia. Čoh čoh hă? Yơh, ih lĕ bơngia ñu anŭn, bơngia ñu anŭn, ih tŏh anŭn, prui ia anŭn ñu anŭn, anŭn mơ̆n. Anŭn ta kơ teh kơtong bơngia. Ƀă kơ amĭ anŭn lă kơ, pơdih hă? Amĭ đơ̆k ơ? Amĭ đơ̆k, amĭ čô ƀing dah anai pơ anai. Amĭ hă? Ama ơ? Năm hăng anŭn ơi Hmông anŭn. Năm ơi Hmông. Hmông. Mơ̆ anai dong, liêng anai dong. Anŭn anai dong, năm ơi Hmông. Anai amĭ Sen anai. Ƀơi amĭ Sen ƀă? Anai, anŭn amĭ Sen anai. Anai amĭ Sen. Ia Sơn anai, ia Sơn anai. Ia kơ đưm rup ơ? Ƀu, anŭn hă? Pap ñe mơnuih kơ bơngia tơhmâo lĕ anŭn. Hă? Bơngia tơhmâo lĕ anŭn. Hă? Bơngia tơhmâo lĕ lah. Yua kơ ñă tui anŭn. Hĭ? Ta thâo tơ̆ hiư̆m pă tơlơi hoàn cảnh gia đình anŭn kơi ñu tui ƀai thâo ta ƀu thâo lĕ. Kăn djơ̆ lĕ. Pơ lĕ bơngia tơhmâo lĕ, rup tơhmâo lĕ. Yua hoàn cảnh gia đình kơ kăn djơ̆ lĕ tơdah hă? Hoàn cảnh kơ ƀơi ană biă tơhmâo mơ̆n tăp hă wăp bơngia, ia rup kơ ia anŭn arăng thâo ƀuh rup kơ. Anŭn yơh. Ih pha pơtlĕ mơ̆n anai, tăp thâo lĕ ơi. Đat, đat, anŭn. Anai kơ klă anai. Sa rup tơhmâo ơi. Sơdai ƀă ñu djai anai yơh. Rup teh. Kâo thâo ƀing năm 64. Sui ơi. 2564. Biă mơ̆n anai. Djă kơjăp mơ̆n anai. 68. Hơnai 68, hơnai anŭn. Tính 4 năm, cách anai 4 năm. Ñu pơkeh nanao mơ̆n anai. Anai amĭ Sen anai met wa. Anai, hmâo rup ôh, ka tơm rup ôh, sang anŏ ñu ka hmâo tơm hmâo gun bruă anŭn kơ. Anai ƀing met wa ayŏng adơi ta rai lăng wă pơsat anai. Anai đơ̆k. Tăm tơm nil ƀơi anai. Anai đơ̆k anai lŏm ƀôn sang. Hiam pha kơ ngă anai. Ñu ngă ñu pô anai yơh. Anai kơ hiam anai. Anai ñu lăp ñu pô đĭ tê anai. Đơ̆k anai met wa. Kơyâo kơ anai, ñu ngă kơ anai. Hă? Kơyâo kơ anai. Anai anai. Kơyâo hă? Samăng. Kĕč anai hă? Mĕ đơ̆k dŏ ƀơi anai, mĕ đơ̆k. Năm čô abih bang, ta mĕ čô ta. Kơhô čô năm. Pă, pă đeh. Anai ñu brơi tuh ia mơ̆n anai nă. Anai kĕč anai ñu mă hiam mơ̆n ñu ngă anai. Tơ hlơi ñu ruah lĕ. Ih nŏk ƀơi lĕ anai. Ih nŏk lĕ anai. Tơm ñu blơi ƀô̆ anai wa. Hă? Tơm răm mơ̆n hă? Anai hiam anai. Anai pơsat anai ih nŏk mơ̆n ƀu dua. Ƀiă. Tị nạn anai. Anai pơsat anai mĕ đơ̆k anai. Mrô ñu 437 met wa. Anai ƀôn sang, hrơi anai kơ tơngao anai rai pơ pơsat mĕt wa. Anai pơčrang ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta ƀuh kơ tơlơi hơdip mơnuih tị nạn ƀơi anih Thái Lan hăng tơlơi tơnap tap mĕt wa.